Iya, tanggal 2, Bro. When you back, how you pass? Melinda, how you pass? Bravo, bravo, two touch, two touch. You have one touch. No problem. Okay. Change, change, go. Up or down? Lanjut.